¿Sabías que muchos de los problemas de la mandíbula, del bruxismo, tienen que ver con una parte emocional asociada a una rabia mal enfocada? Os explico. Muchas veces nos enfadamos muy mal o no sabemos enfadarnos y ese estrés se nos queda en el cuerpo físico. ¿Qué hace un animal? ¿Qué hace un perro cuando está enfadado? O cuando le pones algo en la boca, muerde más. Es un reflejo primitivo, es un reflejo inconsciente que está instaurado en una parte de nuestro cerebro y que va asociado siempre al estrés. Aquí tratamos y trabajamos toda la parte muscular con fisioterapia y con osteopatía y con Kinerveda quitamos esa parte emocional.